Saluton al ĉio, jen Evildea, Videoblogo, kaj hodiaŭ nokte mi volas diskuti tri aferojn. Du estas laŭ mia edzino, malvirtoj de mi, kaj la lasta afero fakte estas malvirto pri mia estro. Vi atendis ke mi dirus ion malbonan pri mia edzino, ĉu ne? Ne, mi ne faros tion. Do, la unua afero estas mia malvirto, kaj tio laŭ mia edzino estas ke mi treege ŝatas iri al kinejo kaj elspezi multege da mono. Verŝajne unu fojon semajne mi iras tien kaj ŝi plendas pri tio. Ŝi diras: "Kial vi ĉiam devas iri al kinejo? Kial vi ne povas spekti tiun filmon per la interreto? Simple malleĝe elŝuti ĝin kaj spekti ĝin?" Kaj mi diras: "Ne, tio ne eblas. Mi devas iri al kinejo." Kaj ĝi estas mia malvirto. Kaj mi supozas ke ĉiu homo havas sian propran malvirton. Do ekzemple mia estas simple iri al kinejo kaj spekti filmojn. Aliaj homoj treege ŝatas aŭ devas fumi, aliaj homoj tre ŝatas devas drinki, aliajn devas aĉeti, mi supozas, aĵojn por siaj aŭtoj kaj tiel plu. Sed ĉiu homo havas sian propran malvirton, kaj mia malvirto simple estas iri al kinejo kaj spekti filmojn. Do mi ne scias kiel respondi al tio, ĉar ŝi ŝatas plendi pri tio, kaj mi simple diras: Jes, mi komprenas la situacion." Kaj tiam mi agas kvazaŭ mi estas en la ĉambro kun la homaj rimedoj, kaj mi simple respondas pozitive al ĉio kaj poste simple iras al kinejo. Sed nun mi volas demandi vin, ĉu vi havas apartan malvirton kiun via amato, malamato tre ŝatas montri al vi? Jes, eble ne, mi ne scias. Do la dua afero el la tri estas... jes, la dua afero estas laŭ mia edzino stranga fakto pri mi, kaj tio estas ke mi ĉiam ŝatas manĝi la samajn aferojn, kaj mi ne ŝanĝas mian ŝanĝkutimon dum monatoj, kaj tiam simple hazarde tute ŝanĝas ĝin. Do ekzemple, dum 6 monatoj mi manĝis tagmanĝe ĉe Subway, kaj mi ĉiam manĝis la saman sandviĉon, kaj mi ĉiam uzas la saman salcon, kaj mi ĉiam uzas la samajn kromajn manĝojn, ingrediantojn por la manĝaĵo, kaj tiel plu. Mi simple ĉiam manĝis la saman aferon, kaj matenmanĝe mi ĉiam manĝas la saman lardon kun ovoj, kaj kelkfoje mi trinkas lakton aŭ oranĝsukon, depende. Sed mi ĉiam manĝas tiajn manĝaĵojn, kaj kiam mia edzino diras al mi: "Kion vi volas manĝi?" Kiel mi demandas, mi jam scias kion vi volas manĝi. Kiel vi ĉiam devas manĝi la saman aferon? Sed por mi simple ŝatas manĝi la saman aferon. Sed ĝi plaĉas al mi, mi simple volas ripeti tion. Mi ne scias kial, mi ne vidas kial mi volas ŝanĝi tion. Eble se mi ŝanĝus ĝin, mi komencus manĝi ion kaj mi ne ŝatas ĝin, kaj tiam mi simple elspezis mian tempon kaj ĉion, kaj jes, kiel mi volos fari tiun riskon? Tio estas stulta ideo. Se mi ja kaj jam ŝatas tion, kiel mi ŝanĝus mian opinion kaj simple elektus ion alian? Sed kelkajn fojojn dum la jaro mi tute ŝanĝas ĉion. Kaj mi kredas ke mi faras tio ne pro mia elekto, sed pro situacio. Se mia situacio simple hazarde ŝanĝiĝas, mia manĝkutimo ŝanĝiĝas. Do mi simple volas dividi tion kun vi. Kaj la tria afero estas ĝeno, kaj ĝi estas afero kiu treege ĝenas min pri mia estro. Do tagmanĝe mi ĉiam eliras, iras hejmen kaj manĝas. Mi faras tion ĉar mi ege malŝatas manĝi ĉe la laborejo. Se mia laborejo ne estus tiom proksima, mi simple elirus el la laborejo, trovus ien kie mi povas manĝi, ne kun miaj kolegoj, kaj manĝos. Mi ŝatas manĝi sola, sed se mi ja devas manĝi kun miaj kolegoj, tio ne estas grava problemo. Sed mi treege malŝatas manĝi en la oficejo mem. Kaj oftege ĉi tie en Aŭstralio homoj ĉiam manĝas en la oficejo, kaj kutime ili manĝas rekte antaŭ siaj komputiloj, kaj kutime tio ne estas problemo por mi, tute ne. Ili povas fari tion laŭplaĉe. Sed inter la 2 kaj la 1
mi iras hejmen kaj mi manĝas kaj tiam kompreneble mi revenas al la laborejo kaj komencas labori sed mi kaj mia estro ne povas samtempe eliri al la laborejo ĉar iu devas prizorgi la telefonon do kiam mi revenas al la laborejo kaj mi komencas labori mia estro tiam volas manĝi kaj ŝi simple decidas ho Mi manĝas ĉi tie, ĉe mia komputilo, tre proksime al mi. Do mi povas flari ŝian manĝaĵon, mi povas aŭdi la manĝadon mem. Estas kvazaŭ oni enmetas nailojn en miajn orelojn kaj nazon. Mi tre ege malŝatas ĝin, sed ĉiuj ĉe la laborejo faras ĝin, kaj mi tute ne povas kompreni tion. Mi ne povas kompreni ĝin. Se vi povas eskapi de la oficejo dum Eĉ 30 minutoj kiel vi volus sidi tie kaj manĝi kaj labori samtempe. Vi ne estas pagata por tiu tempo. Mi ne komprenas tion. Do tio estas ĉio. Mi simple volas plendi pri tiuj aferoj. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton kaj plendadon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj pugnobatos vian vizaĝon, nukon, pugon. Suban parton de la dorson kaj ne yes kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andrew Tim bonkora komencanto Chris Perdue Craig Robertson GB Ante www.finefine.ito Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.